ba. Aro etu bhal modu hoise koile toh much longer, ne? Eman liver effect nakuribo, aro bia modu ba manu khan bishi muri ase koise. So where are we coming at right now? Christians are talking about good alcohol and bad alcohol in the land of Christians. De, etu buji ase, moi ki de ahi ase. Now ami khan Naga community maju te bi, ami khan Christian khan ba hi bhal modu laga kotha kuri ase. Bia modu laga kotha kuri ase. Etu kote ahi ase koise koile toh na, and it's a very shameful thing, ami khan Christian khan bhal modu hi bikabole lage. Etu kobole bishi shameful ase. Nagaland te, Nagaland for Christ declare kuri kena ami khan NLTP Act ekta lagai kena thaki ase toh. Nagaland toh tri-state declare kuri kena rakhi kena, ama khan toh etu tri-state declare kurina rakhi dia opor te, etia kunuba organization khan Nagaland te Christians khan etu government logote NLTP Act toh hatai dibi. Kintu etia khola bikai thaka khan sob toh modu bia ase. Etu karne etia hoise koile toh at least ekta district Dimapur yate hoise koile bi etu NLTP Act toh hatai di kena modu toh Assam te dukan ba free bika nishina ami khan ke bi bikabole dibi. Eneka hoise koile toh bhal modu toh ahibo. Bhal modu bikabo. Aro Naga manu laga health khan eman effect nahobo. Hoile bi etia juntu ami khan modu khai kena thaki ase, etu modu khan ba toh manu khan laga kalija toh bhat khai dia ase. Bhat khai dia ase. Etu pra ami khan toh etu NLTP toh government logote tahan fight kuri ase, kintu NLTP Act toh hatai di jabi koi kena. Kiman bi shameful, kiman bi sorom kotha na. Aru etu kon khan ba kotha kuri ase, etu Christians khan ba. We Christians are talking about implementing, etia hoise koile toh, talking about good alcohol and bad alcohol. Aru etu juntu apuni laga baba, ami laga baba khan ba, the first believers khan ba, they came into an agreement that Nagaland tu khali Jisu Krista laga ase. Nagaland for Christ, ami khan tu tri-state hobo, modu tu totally ban kuribo koi kena ami khan laga baba khan Pavitra Atma logote ba ami khan ke lead kurina bhal rasta te lead kuri dise, tai laga grandchildren khan tu yate ahi kena etu act to hatai dibi. Etu act to hatai dibi. Ama khan hoise koile to bhal modu to bikabo koi kena ama khan etia government logote etu fight kuri kena thaki ase. Kiman bi sorom laga kotha na. Aru bi etu NLTP laga act laga opor te hoise koile to governmental system te bi corruption bishi thaki ase. Manu ke mura manu khan norok te jabole ase de. Etu karne etu ami khan etu hatiyar to kotha kuri ase. Bunduk ekla ba manu ke namurai. Sword, tarwal, spear ekla ba manu ke namurai. Governmental system te bi corruption thaki ase. Kile ase koise koile to, ama khan laga government hoise koile to, during the Hornbill Festival, etu NLTP Act to outsiders nimite 10 days nimite khola chari de. Openly modu to bikabole dia shuru hoi jai, Hornbill te hoise koile to. To ami khan to iman sal ba ami khan laga baba khan ba, the pastors, reverend, churches khan ba ahi kena, iman bhal rasta te ami khan ke lead kuri asile, ama khan hoise koile to etu NLTP Act hoise koile to Hornbill season te, date 1 ba date 10 tak to outsiders na non Naga khan ke to freely bikabole dia ase. Etu laga license dia ase. Etu NLTP Act to khali ban kuri kena thakibo, 10 days to khuli kena rakhi dibo, aro hoise koile to alag time te aro ban kuribo. Etu ki laga niyom chuli ase Nagaland te? Hosa te bi Pavitra Atma ami khan ke janibole dia ase ki ami khan aji tu bhal ba bujibole lagi ase ki bunduk ekla ba manu ke namurai, hoile bi modu, drugs khan ba ami khan kiman jon ke murai kena thaki ase. Ami khan laga community bhitor te, ami khan laga majo te etu ekbar sabole lagi ase. And ami ketia modu, drugs koi jabo, ama khan laga majo te hoise koile bi na, khali modu aru drugs ko ase, eneka bhabna nokuribi. Tate talab, sikar, biri, tamul bikai thaka khan, de, business kuri thaka khan, etu khan sob effect hoi jai. Ki khai kena etu cow mangso ke effect hoi jai, etu mutton ke effect hoi jai, etu to manu ke mura ase. De, apuni jani ase etu to biya ase, yet again apuni bika ase. Modu bika manu khan laga ghor keneka thake? Drugs bika manu khan laga ghor keneka thake? Hoi, ami laga intention to ami poisa kamabole nimite ase. Khali poisa kamabo purpose nimite hi bika ase. Hoile bi etu family khan to, kha manu khan to ahi kena khai kena tai laga ghor kiman biya kure. Tai laga bacha maiki khan ke kiman dukh de, tai laga family khan ke kiman dukh de, tai laga community te shanti thake na nathake? Ami khan bika manu khan, ami khan hoise koile manu ke mura ase de. Manu ke Holy Spirit etu aji moi ke jani bole dise, which etu message dibole dorkar hoi jaise. Kile ama khan maju te hoise koile bi, ami khan nakurile bi, ami khan laga family kunba kuri thaki ase naki? Ama khan la kokai, bhai, bhuni, didi, uncle, aunty khan kunuba involve hoi kena thaki ase naki? Etu message tu puncha bole dibole nimite Pavitra Atma aji tu kobole dia ase. Leaders opor te bi, ama khan etia Nagaland te Christians khan ba bhal modu, biya modu laga kotha kuri ase ki biya modu bika ase, etu karne NLTP Act to hatai dibi, ama khan Dimapur te bhal modu bikabo. Age bar rakhi kena openly ami khan modu bikabo. Nagaland for Christ declare kuri kena rakhise, tai khan laga baba khan to ahi kena ama khan to etia to Nagaland for Christ nai, Nagaland for Satan banabole mon. Nagaland for addiction banabole mon. Nagaland for corruption banabole mon. Ama khan hoise koile to kiman bi sorom laga kotha. We Christians, ami khan Christians khan bai etu kuri ase to. Na? Etu NLTP Act hatabi koa to kun khan ase? Christian khan ba ase. Modu openly, freely bikabo koa to Jisu Krista laga state ase. Jisu Krista laga ase koina declare kuri kena rakhi kena, aru etu same Christians khan ba hi ahi kena freely ami khan kholom khola modu khan, drugs khan bikabole nimite. To judi aji government ba Hornbill laga homoi te date 1 ba date 10 tak outsiders khan nimite modu to open kuri dia nishina, Nagaland te chalo thik ase, khali Dimapur te free ba bikabo, alag khan te to bikabole nadibo na. Alag khan te to December te 1 year te khali 1 to 10 hi khulibole dise to na, etu nishina Nagaland te bi khali Dimapur te hi bikabole dibo, alag jaga te bikabole nadibo, khali Dimapur te hi khola ase, alag te NLTP Act to tate to chalu ase. Eneka kuri kena kam kurisile, piche te to modu laga union khan ba aji etu larai kuri ase, piche te to drugs laga union khan bi uthibo to. Modu khan ke khulise, ami khan ke bi khuli dibi. Ami khan bi drugs to open bikabole, bhal drugs ani kena bikabo ami khan bi. Etia drugs bikai thaka to manu laga health bishi effect hoi ho. Ami khan bi bhal laga drugs to ani na bikabo. Etu piche te drugs a piche te ganja bika manu khan bi ahibo. Ami khan bi bhal ganja bikabole mon ase. Etu karne ami khan ke khuli dibi, modu aru drugs ke khulise, keneka ganja ami khan ke pon kura ase, equal thakibo lage. Ami khan bi ami khan laga right, union form kura ba, aru Nagaland te organization union form kura etu notun kotha nohoi. Aji ama khan etu hoise koile bishi sorom laga kotha ase de. Ama bishi sorom laga kotha ase. Ketia brown sugar na bika laga area laga jaga thakibo, specially ama khan ase de. Packing grams laga hisab pa bikai tu. Packing kuri kena yate hali kena rakhibo. Poisa bi yate halibo, drugs bi yate hali kena bikabo. Kiman sorom laga kotha na? Hosa eneka ase to, I've come across it. Moi dikhise, moi jane to. Aru etu khan ba ami khan laga bacha khan ke ahi kena palibo. Etu khan ba ami khan laga bacha khan ke educate kuribo. There are many childrens, depression, anxiety, suicidal thoughts, right parenting nadia nimite, Isor logote ba lead nakura nimite, kiman bi bank balance dhun hoi kena, kiman bi luxurious car khan cholai thakile bi ghor te to shanti nai. Ghor te to shanti nai. Ami khan Jisu Krista logote ba ama khan la bacha khan ke lead kuribole lagi ase ho. Business kurise koile to sabji uji khan bikabi. Business kurile kha la khan bikabi. Business kapra la kuribi. Dunia te business bishi ase. Kile modu laga profession hi chanibo? Kile drugs laga profession hi chanibo? And apni khan Dimapur te kunba kona te berai kena jai sabi. Maiki khan, chukri khan, modu bika khan, gao pura expose kuri kena, mota khan ke etu ba deceive kuri kena, etu ba kamai kena, aji yate ahi kena Dimapur te kamai kena, busti te 1 taka, 2 taka, baba ama khan ke pathai thaka hoise koile to, kunuba to etu to bhal ba kamai kena patha ase eneka bhabna kuribo. Etu karne family te breakthrough napai. Curse thua laga poisa. Curse thua laga, manu mon dukh hua laga, manu mon bekha laga poisa ba kineka ami khan laga family age chulibo paribo na? Etu karne aji my dear believers khan, ama khan to pratna kuribole dorkar ase, lagi jaise. Kile ase koise koile to moi koi di jaise de, we may not be involved right now. Etia to ami khan involved nahoi kena thakibo bi pare. Involve hoi kena bi thakibo bi pare. Hoile bi aware kuri dibole nimite ama khan la duty ase to. Aware kuri dibole. Etu norok te jabole dibole mon nai to, etu business nimite. Aro ami khan kunuba to churches khan, prayer home khan, fellowship khan, ministry khan bishi funny bi ase de. Ami khan bi etu khan offerings khan bi kunba toh accept kure de ami khan bi. Etu offerings khan kunba toh ami khan bi loi de. Etu offerings toh loi, hoile bi etu laga jiban toh charibi koina kobo napare. Offerings di jabo muk zip kuri di jai toh. Aman churches bi eneka bishi ase. Prayer home khan bi, fellowship khan bi bishi ase toh. Black business laga offering toh ane, of course, etu toh sapha hoi jabo. Prarthana kuri dibo, etu issue toh pavitra atma pa etu taka poisa toh sapha kuri di jabo. Hoile bi etu offering loa nishina, "Eh, apni toh etu business nakuribo lage ho. Apni toh etu rasta toh bodli hobo lage," kobole laga kshamta nai ami khan ke, kobole laga himmat nai. Kile bhoi? Etu koi jaise koile toh next day offering nadi jabo, etu bhoi toh na. Aman etu na, eneka nahobole lage ami khan hoise koile toh. Aman bishi careful hobole lage ase. Aman aji apuni, aji ami, ami duijon mili kena hosa te ba khara hoa nai koile aro kon khara hobole ase? Hosa te jania khan ami khan age na parisile toh aro kon ba kobole ase? Therefore, moi hoise koile toh dikhise toh kobole ase. Etu pra ami khan aji bishi careful thakibole lage ase. Ami khan laga family khan opor te hoise koile bi ami khan family te watchers Isor pa banaise de. Apni khan aji etu janise. Apni khan jania manu khan ke na koise koile toh na, etu aware kuri dia nai koile toh ekdin Isor pa hudibo de. Isor pa hudibo, jani kena nakuri etu bi pap ase de. Jani kena nakoa etu bi pap ase. Etu pra apni khan janise ki, oh, manu ke morai thaka toh khali tao bunduk ekla pa nohoi toh, hoile bi drugs mudu bikai thaka, etu khan pra bi manu ke mora ase koi kena ami khan jani kena manu ke etu janai dia nai koile nahobo. Etu message tu punjabole dibole nimite pavitra atma aji tu kobole dia ase. Etu karne murderers khan toh norok te jabo koise de. Aji moi Jisu Krista laga naam pa koa ase. Kiman jun ba mudu bikai kena, drugs bikai kena thaki ase, bodli hoa nai koile norok te jabo de. Tate compromise eku nai. Tate kotha milabole eku nai. Ai, adjust kuri dibi na. Ai, sorgo te khushi bole mon ase ho. Adjust kuri dibi na, upai kuri dibi na. Tate eku upai kuri diala nathakibo. Hoile bi, mudu bika manu khan, drugs bika manu khan, murderers khan toh norok te jabo koise de. Etu karne Revelation 21 verse 8 te koi kena thaki ase, murderers khan toh norok te jabo koise. To manu ke mora laga hatiyar toh khali bunduk tao ekla nohoi. Hoile bi ami khan mudu bikai kena thaka manu laga family morai dia ase. Aman drugs bikai kena thaka manu laga bacha laga future khatam kuri dia ase de. Drugs bika manu khan, I know, moi jani ase, moi bi kuri kena aise, khai kena aise, moi jani ase to. Aman sam te pakabole 1 kg ekla thakile bi, etu bacha khan khabole thaka bi, etu bi jai kena bikai kena etu pa bacha khan laga pet te lat mari de ami khan. Maiki laga mekhela khan bi sob bikai dibo, kapra, juta. Ek bar 1 second bahar te jai kena aisile, ghor laga dikchi hari kena thakibo. Eneka ami khan toh, na, etu karne moi koa ase, Satan laga agent khan toh kun ase koisile, etu black business kuri thaka khan. Which takhan toh unaware ase. Unaware, takhan toh najane. Takhan toh khali takhan laga intention toh puisa kama ase, etu hi ase. Hoile bi atma te saise koile toh, spiritually saise koile toh, Satan laga agent toh etu khan ase toh. Kile, Satan laga program sob tate pai kena fulfill hoa ase toh. Rendi baji, mudu kha piche te hoi. Jhagara baji, mudu kha piche te hoi. Chor kura baji, dawai kha piche te hoi. Sob toh corruption, destruction, death, kote pa ani ase, misunderstanding, quarreling, fighting, kote pa ahi ase, etu intoxicated things khan bika nimite. Satan laga agenda toh tate fulfill hoi jai. Satan toh ami khan ke etu bikai kena ami khan majo te, ami khan majo te, ami khan ekjon ekjon ke maribole dibole mon ase toh. Ami khan ekjon ekjon ke destroy kuri dibole, ekjon ekjon ke morai dibole mon ase toh. Etu karne aji Bible ami khan ke koi kena thaki ase, etu Satan laga plan expose kuri ase de. Etu pa ami khan toh najani kena bohi thake. Ami toh khali puisa kama ase eneka kobo. Ami toh khali dhun hobole mon ase, overnight na ek rati pa dhun hoi jabole mon. Nagaland te kiman bi shameful ase. Ami khan specially black business te mudu bika laga jaga te hoise koile toh, drugs bika laga jaga te hoise, maiki khan bishi ase aro. Bishi sorom kotha. Maiki khan, ama khan, widow khan, mota nathakia maiki khan, chukri khan, body expose kuri kena upai nathakia pa etu kuri ase, misa ase etu. Overnight pa dhun hobole mon ja pa ase etu. Ek rati pa struggle na kuri kena ek bar pa dhun hoi jabole mon ja hoa pra. Business hoile sabji bikabi na, kapra bikabi na, Aru khala khan bikabi na, etu dunia te business eman bhorta ase, khali kele mutu hi chani ase, khali kele drugs hi chani ase, manu laga family biya kuri thaka, nijor laga bacha laga future keneka bhal hobo? Manu laga ghor bhangai dina, ami laga ghor shanti hobole dibi, keneka shanti ahibo? Etu manu khan nimite sorgo rajyo te jaga nai de. Manu laga family tutai di thaka, manu laga family bhangai di thaka, manu laga jivan nosto kuri thaka manu khan laga sorgo rajyo te jaga nai. Kintu Bible te mention kurise, murderers khan toh lake of fire. Revelation 21 verse 8 te koa ase, murderers jui te jai kena chulibo koise. Manu ke mura laga hatiyar toh khali bunduk ekla nohoi, dao ekla nohoi, knife ekla nohoi, spear ekla nohoi. Hoile bi ama khan juntu dawai bikai kena thaki ase, etu manu laga family murai di ase. Juntu drugs bikai kena thaki ase, mutu bikai kena manu laga family ama khan murai di ase manu khan ke. To ama khan manu ke murai kena, aji nijor selfish nimite, na, selfish gain nimite, nijor laga bhal hi bhabna kuri kena, manu laga family laga dukh dikdar nabuji kena thaki ase koise toh, keneka Isor laga rajyo te ami duijon laga jaga thakibo? Aji biswasi manu khan ama khan etu sabole dorkar ase. Maybe aji ami khan yate ahi kena thaka ami khan nakure na ki? Hoile bi ami khan laga sati bhai, ami khan laga didi, uncle, bhuni, baba khan kunuba involve ase na ki? Sabo lagi ase, message kobo lagi ase. Etu rukhi jabo lage. Bodli hua nai koise koile moi repeat kuri ase de aro. Bodli hua nai koise koile toh, namrota kuri kena Isor logote ahi kena repent kuri kena shama mangya nai koise koile toh, mutu bika manu, drugs bika manu, ketia bi sorgo rajyo jabo naparibo, norok te jabo. Manu laga family biya kure khan, manu laga jivan biya kure khan, ketia bi sorgo rajyo te tai nimite jaga nathakibo. Hoile bi namrota kuri kena Isor ke bisari kena Isor bodli kurisile, Isor toh rukhi ase. Isor toh shama kuribo. Aru tai nimite bi sorgo rajyo te jaga thaki ase. Hoile bi aji ami khan najani kena manu ke mari ase na ki? Najani kena manu ke mora ase na ki? Hey, manu ke mora manu khan hoise koile toh sorgo rajyo te jaga nai koise de. Hoile bi norok te chuli kena thakibo koise. Aji ami duijone etu janibo lagi ase.